Sebelum tahun 1900-an, daerah Sempur lebih dikenal dengan nama Kedung Halang. Sebagian besar lahan yang berada di daerah ini pada masa itu adalah lahan persawahan. Namun karena sangat dekat dengan pusat pemerintahan waktu itu, Sempur kemudian berkembang menjadi daerah pemukiman. Lokasinya yang dekat dengan Istana Bogor, Karesidenan, dan pusat kota menjadikan kawasan Sempur sebagai lokasi favorit bagi para pembesar dan orang-orang Eropa. Beberapa sumber menyatakan bahwa asal-usul nama Sempur berasal dari nama satu jenis pohon, yaitu pohon sempur. Menurut informasi yang berhasil dihimpun, di daerah ini dahulu banyak ditumbuhi pohon-pohon sempur. Ada juga yang mengatakan kalau Sempur berasal dari kata sanpur, dari bahasa asing yang berarti tempat pemandian atau kolam renang. Keberadaan kolam renang tersebut hingga kini masih bisa ditemukan bekas-bekasnya meski sudah beralih fungsi. Sampai kini, Sempur terus berbenah, mempercantik diri, agar indah dipandang, sebagaimana ikon kota Bogor.